Kristinn Sigmundsson, bassasöngvari. Ég hef alveg rosalega mikinn áhuga á því og hef trúið því að margir aðrir söngvarar og söngáhuga fólk hafi áhuga á því. Hvernig þú hugsar öndun, stuðning, söngtækni? Gæturðu sagt okkur eitthvað aðeins svona frá þinni nálgun? Já, sko, ég var svo heppin að hafa kennara sem að hafa Guðmund Jónsson sem fyrir kennara, Já. Minn fyrsta kennara. Og Guðmundur, hann var svona fenomenal, sko, hann hérna, það var talað það til dæmis að hann synti, sko, Vesturbæjarlaugina þrisvar eða fjórum sinnum í kafi án þess að koma upp. Ó, vá! Hann hafði svo rosalega mikið loft. Já. Og þegar ég var í tíma hjá honum, þá talaði hann fyrst og fremst um það að líka minn ætti að vera slakur, afslappaður. Mm-hmm. Og sérstaklega efri partur líkamans. Hann talaði hann reyndar ekki mikið öndun því að þetta var hún svo eðlilegt. Svo fer maður nú að spekulríðu sér sjálfur seinna mér og sérstaklega í sambandi við stuðning og annars og liðis. Og síðasti kennarinn minn, John Bullock, hann nálgaðist þetta svona svolítið út frá svona mínum, hvað segjum við, mínum heimi eða sko, ég er líffræðingur líka. Já. Ég var nýbúin í líffræðinámi og hann var með svona fysiológísk módel. Já. Bara í stofunni hjá sér og hann er bara sýnir að þannig, þetta sem maður er að sjá núna á YouTube og alltaf þessu, sko. Já. Sem maður var ekki talað þá. Hérna, þegar á síðustu öll þegar ég lærði að hérna, þannig að hann sýnir mig bara fram á hvernig þetta lítur allt saman út og ég kann en þetta þekkti þetta allt saman sjálfur og hvernig röddböndin, hvar þau eru, hvernig þau virka og hvað þarf að spila rétt saman til þess að röddin komi. Nú, svo í gegnum tíðina þá hefði verið að hugsa þetta fram og tilbaka. Ég hef nú verið að reyna að rembast við að kenna líka og þá þarf maður auðvitað að geta sagt fólki Já. Hvernig á að gera þetta. Mm-hmm. Já, fyrir þó maður, ég hugsa ekkit svo mikið þetta vegna þess að þetta er Ég þarf mér að búin að syngja hálfa ævina, Já. Þá er maður hættur að hugsa. Þá er það orðið bara automatíst. Já. En auðvitað, þegar maður fer síðan inn í það að kenna fólki, þá þarf maður að fara tilbaka og athuga grunnatriðin. Sko, ef maður byrjar bara á raddböndunum, þá voru þau þessar tvær, hérna, húð, hvað segir maður, þessar þunnu, Já, þessi þunna húð, þetta virkar eins og hérna, eins og ílustrá, eins og við vitum, það koma saman og loft kemur upp. Þeim mun hærri sem tónninn er, þeim mun meiri loftþrýstingur þarf að koma undir til þess að opna, þarf að segja, til þess að mynda tónin. Já. Og fyrir mér er þetta með þess að tala stuðning, Já. Þá er það grundvallaratriði. Þetta er bara þetta eðlisfræðilega lögmál, hvað þartu mikið loft, bara mikinn þrýsting, þetta er eins og með hérna þrýstingin í dekkjunum og svo ræðis, hvað þarf það að vera mikið til þess að röddin myndist? Já. Skrifum. Og það er auðvitað nátengt önduninni. Mm-hmm. Og hérna, ég reyni að hafa brjóstkassan alltaf opinn. Já. Og held honum, reyna að halda honum bara þannig. Þannig að þú opnar Já, og svo byrjar að syngja. Syngja og... Já, og þá finn ég, það er hljumst talað en það anda út í bakið. Já. Og það eru þetta bara, ef að þetta er allt saman, ég held þessu tiltölu opnu og síðan er það bara magavöðvarni sem ég nota. Já. Til þess að hérna, ég bara slaka á maganum. Mm. Þú ert ekki að þrýsta með magan? Nei, ég raunin ekki, sko. Þetta er allt saman elastíst og svona... laust. En þú slakar á maganum þegar þú andar inn? Já, hvað gerist það? Maginn fer út Já. Og á milli kviðarhóls og brjóstóls er þindin, ekki sant? Mm-hmm. Og þindin hún fylgir þegar slakar á maganum þá fylgir þindin hérna sem sagt, fer hún niður Já. Því að, já við það að þindin fer niður þá og lungun eru sem sagt tengd henni, ekki fast gróum við hana, en lungun þau fara með. Mm-hmm.
við það eykst rúmmálið í lungunum. Já. Og þá gerist ekkert annað en það að loftið streymir inn til þess að jafna þrýstingin. Það fyrir mér innöndurinn. Já. Hún alltaf passív. Hún alltaf slökurinn. Slökun. Já. Og bara með leiðum maður slakar á maðanum, þá automatískt kemur loftið inn. Já. Þannig að innöndunin alltaf passív. Hún alltaf slökun. Já. Og það finnst mér vera, þegar maður búin að átta sig á því, þá það hérna rosalega góður hlutur í sambandi við Já, þegar maður að syngja, þá, þegar fólk syngur, þá kemur fyrir að það stífnar upp í líkamanum. Já. Og ég segi mínu nefndum að nota innöndunina alltaf til að losa ef eitthvað stífnar, að slaka við líkamanum. Já. Þá kom, síðan það útöndunum. Þar og hún bara í hérna, líka í, þar þurfum við magavöðvana. Já. Þá hérna dragast þeir inn. Og hugsarðu það alveg frá hugsarðu eitthvað alla leið niður alveg fyrir niður í, já, alveg neðst í í kviðin alveg niður, niður við lífbein og það eins og bylgja sem að byrja niðri og hérna færist upp sem svo tangrið sem að kreistu tangrið og hérna já, og það alltaf þessi síklus það sem sagt var anda frá sér með því að hérna með aktífri hreyfingu á magavöðunum Svo kemur slökunin á móti. Já. Og hérna, en ég reyni að, sko, þegar ég ætlaðum að styðja við háatóna og svoleiðis. Já. Þá reyni ég bara að hafa nú mikið loft í, bara anda nógu djúft. Þannig að ég sé viss um það að loftri, ég hugsa þetta fyrst og fremst út frá loftrýstingnum sem þarf til þess að mynda tónin. Já. Það þetta apparat hérna. Svo komum við hér upp í Nú það kjálkin já, og já, tungan. Kjálkin laus og tungan og það saman. Og svo sem sagt, þetta opna djúpa, þessi djúpa plasering á barkakýlinu. Já. Og hái mjúki gómur. Það var einhver spurðaði, einhver sóbrannsöngkona amerísk sem var spurðaði, sko, hver tilfinningin væri þegar hún væri að syngja það var einhver sem að spurði hana aftur í kókinu hvað væri það fyrti mikið pláss til þess að veist hvað hann opnaði það mikið og hún sagði já, það þarf að vera hægt að koma fyrir tennisbolta ekki borðtennis heldur tennisbolta hérna aftur já, í hálsum já, þessi tilfinning sko. Já. Og það mjög mikilvægur hlutur finnst mér og plús það að hvernig nær maður þessu, hvernig nær maður barkakýluna niður og það alltaf út frá geispa. Já. Hugsarðu þá eins og byrjunina á geispa eða bara... Já, svona lausan geispa, stundum sko eins og þegar maður er hérna... að búið heim til sín gestum til dæmis og klukkan orðið margt og maður þarf að mæti vinnu morgunum eftir og við helst að fara að fara en vill nú ekki reka fólk út þá var þetta hérna maður sko geispa orðið sér ég sko, fela geispan og það eru raunin bara þessi lausi geispi sem að og það er nefnilega skiptið máli hvernig maður gerir þetta því að ef maður bara opna munnin og sko, allt snýst þetta að barkakýli fara niður þá eigst stækkar þetta pláss hérna plús það að þá opnast líka nefkokið upp í höfuðið upp í resonatorna hér og mjúki gómurinn liftist upp en ef þú opna munnin bara venjulega, aðeins að geispa þá gerist ekki neitt Nei. En ef að munnurinn opnast og aðeins bara eins og millimetr aftur á bak alveg aftur eins og ekki geispa, þá var þetta refleks, eins og alveg eins og nýrefleksin, að bara við það þá er barkakýli automatískt niður. Þannig þú hugsa kjálkan aðeins aftur á barkakýli. Já. Það í rauninni sko, finnst mér að auðvildast að hugsa þetta bara sem einhvers konar geispa. Geispa, já. Svo annað líka sem að talandi þetta sko að hérna, þessi síðasti kennari minn, Bullock, Hann kendi mjög mikið út frá svona einhvers konar Stanislavski nálgun. Já. Það að segja að hann sagði allt sem hún syngur hefur tilfinningar, einhvers konar tilfinningar. Já. Því annars myndir ekki syngja. Og það annað hvort sorg eða reiði eða gleði eða hvað sem það
og hann gerði með mér æfingar. Hvað gerist ef þú ert í, sko, kemst í, já, ef þú fælt eitthvað sjokk til dæmis. Já. Ef það er allt í einu, hérna, kemur allt í einu tígristýr hérna einu dyrnar. Og ég var svona, tók mér svolítið tíma átta með því hvað hann átti við. Þá bara lékaði þetta fyrir mig. Hann sagði, kjálki niður, kjálki niður, það allt opið hérna. Og ekki nóg með það, þú tekur sko, þú slakar á snögglega í kviðnum. Já. Það er auðvitað þessi flótta eða árásafið brauðið, hvernig sem það er. Brjóskassin komin út Opnast. Og þú tilbúin til að syngja. Já. Já. Þetta ótrúlega, hérna, þetta, þessi maður, hann, ég var hjá honum í heilan vetur. Já. Og tók alla tíma sem ég gat, hann, hérna, ef einhver fjallur ekki, mætti ekki, þá bara í baðanum að láta mig alltaf vita. Já, það mætti hann. Já, og hann gjör breytti mér sem söngvara. Mm. Því að hann leiði mér aldrei að syngja þar auðvísa heldur en það væri, sko, tilfinning undir því sem vera að gera. Og leiðum að nær því, að koma þessari, og tilfinninginu verður auðvitað að vera ekta, þetta bara svo leikara sem að taka inn á sig tilfinningarlega hlutverk, að þá þetta orðið, og það ekki gerfi, sko. Það vita allir, sko, sko hvenær. Þú verður að finna. Þú verður að finna tilfinninguna á stundinu, sko, og framkallan í hvert einasta skipti. Alveg eins og leikari sem fyrir gegnum hlutverk, eða leikur á sviði, hann sækir í eitthvað í sinni, tilfinningareinslu, emotional memory. Já. Og einspurningi sambandi við það sem ofta er kallað plasering raddarinnar. Já. Hvað myndirðu segja það? Mér finnst það vera sko í framhaldi af þessu með mjúka gómin og þetta alls saman. Já. Að ég reyna að hugsa hérna að hugsa mál, hugsa rödd framleiðsluna eða í tónmyndununa eins og röddin kom ekki gegnum munun heldur nefið. Já. Alltaf með opið nef. Þá hérna smám saman þá hefur þú líka þá ert alltaf með opið upp sko hérna mjúki gómurinn er búinn að opna nefkokkið og hérna og röddin kemst hér upp og upp í höfuðið. Já. Og ef maður hefur tilfinningu fyrir því að þetta komi héðan. Þá er röddin þá er hún rétt plaserð. Já. Og þá finnum maður líka stundum, ef maður er vel upplagður, þá finnum maður, eins og þú veist þetta, hérna, svo títring hérna. Já. Hérna. Það er þetta sem ég sækjast eftir. Til að röddin. Fókusin. Berist. Já. Og þá getur maður sungið veikt og skiptir raun ekki máli, sko, hver raddstyrkurinn er, það er alltaf, þetta er alltaf á hérna, þetta berst alltaf. Já. Það minnir mig að ég var söngan sinni með Editu Grúperófu, eða nokkur sinni söngið með henni, og reynd þá að syngja hún, komið eitthvað yfir 70. Ótrúleg. Ég söngi með henni í Lucy di Lammermoor fyrir mörgum ára. Og hún á öllum æfingum, þá markir að hún auðvitað, hún var ekki að syngja út. Nei. En hún söng allt í réttri tónhæð, allt, ef hún fór aldrei niður um áttund. Aldrei, bara röddin, hún var alltaf fókusur samt. Þetta var svo leysigisli, ég hef aldrei heyrt nokkuð söngara, sko, ég hef aldrei upplifað þetta næst. Og hann þá í raunin að syngja pianissimo, bara, já, það var hennar merkering. En þetta var, já, pianissimo, en svona sko rosalegur fókus. Já. Það er rétt að skera gler með þessu. Það var alveg leitt, algjörlega ótrúlegt. Og þú hugsaði þennan fókust þá líka. Þarna, já, þá hugsaði þetta er sko plasering. Já, þakka kærlega fyrir. Þetta var alveg ótrúlega áhugavert spjall sem að hérna, ég veit allavega að gagnar mér mikið sem söngkonu og sem söngkennara og eflaust mörgum öðrum þarna úti. Takk kærlega fyrir. Takk sömuleiðis. Kristinn Sigmundsson, Vatnssöngvari.